Ацы аз Ирыстоны расидт ӕрцыдис Къостайы азӕй. Мӕ хӕлӕрттӕ, цымӕ мах та куыд цӕттӕ стӕм? Къостайы хъысмӕт адӕмимӕ баста, йӕ зӕрдӕ сын кӕронмӕ уыд лӕвӕрд, ӕмӕ йӕ цард сӕ сӕрвӕлтау ӕрхаста, Ӕрфӕны фӕдау баззад йӕ фӕд. Чысылӕй дӕр ӕз ацы дзырдтӕ хъуыстон, Къостайы зӕрдӕ мах тыххӕй куыста. Ӕнӕ Къоста нӕ уыдаид Ирыстон, ӕнӕ Ир та нӕ уыдаид Къоста. Мӕ райгӕ бон, мӕ царды ныфс, Ирыстон, дӕ фӕндтӕ сты ыстыр уырысыл баст. Дӕ хорздзинад, дӕ уӕздан хъӕлӕс хъуыст у, уый у Къостайы арфӕйаг ныхас. Къоста, цас ӕмӕ цас хъуыдытӕ равзӕры ацы номимӕ адӕймаджы сӕры. Кӕуылты у йӕ ном Къостайӕн? Уый уыдис ирон литературӕ аразӕг, уымӕн бындурӕвӕрӕг, фыццаг ирон нывгӕнӕг, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, революционер, йӕ дуджы ахсджиагдӕр фарстаты тохгӕнӕг. Мӕ аргъуан зӕгъ, мӕ дзуар уарзондзинад у дун-дуне Фыдыбӕстӕ мӕнӕн. Бӕрзонд хохау лӕууы Къоста нӕ разы, Ирыстонӕй дун-дунетӕм кӕсы, йӕ цӕсгомыл сӕууон хуры тын хъазы. Ӕнӕ Къоста, ӕнӕ сӕрбос Ирыстон, ӕнӕ Къоста, цардуд къахыр ирон, Къостаимӕ мӕ Иры дзыхъхъ ӕмбисонд, Къостаимӕ 100 хатты цӕрдхъом, Къоста рӕхыс, ирон хӕдзары фарн у, Къоста нӕ ном, нӕ тырыса хӕссӕг, Къостаимӕ нын ихы сӕр дӕр хъарм у, Къоста нӕ разӕй не нусон фӕтӕг, Къостайы номӕй гуырӕнт нӕм лӕппутӕ, Къостайы номӕй хурау арт хӕрӕм, Къостайы номыл сисӕм-иу нӕ худтӕ, Къостайы номыл номджынӕй цӕрӕм, Къостайы номыл уадзӕм-иу нӕ дугътӕ, Къостайы номыл комгуывдтӕ кӕнӕм, Къостайы номыл базарӕм лӕппутӕ, Къостайы номыл тохы дӕр мӕлӕм. Къоста. Фыдохы бон ирон адӕммӕ рагӕй лӕгау лӕгӕн куы ахуыссы йӕ зынг, уӕд ын фӕзӕгъынц, рухсаг у, ӕнкъардӕй, ӕмӕ ныккалынц судзаггаг цӕссыг. Фӕлӕ дӕуӕй нӕ дзыллӕтӕ куыд зӕгъой, дӕ номад рухсаг, дзӕнӕты фӕбад. Лӕгӕн кӕд искуы йе стыр ном, йӕ хорз кой, уӕлӕуыл баззад, уый у уӕд Къоста. Фыдӕй-фыртмӕ ирон адӕммӕ рагӕй кӕд искуы рцыдис зондджын ныхас загъд, кӕд айхъуыстис ирон лӕджы зард дардмӕ, нӕ талынг хӕхтӕй, уый у уӕд Къоста. Къоста йӕ цард нӕ сӕрвӕлтау ӕрхаста, нӕ буц сабиты авдӕнтӕ уызта. Нӕ адӕмӕн рӕсугъд ӕвзаг ныууагъта, йӕ тугӕй нын ирон фӕндыр фыста. Ныр дӕр мах йемӕ фидӕнмӕ фӕбырсӕм, зӕрдӕрухсӕй, ӕфсымӕртау, ӕнгом. Мӕлӕт дын ма уӕд, дзыллӕйы тырыса, мӕлӕт дын ма уӕд, дзыллӕйы цӕсгом. Къостайы цыт нӕм хорз хъуыддӕгтӕм сиды, Къостайы номӕй дзыллӕ арт хӕры, Къостайы туг нӕ къабӕзты хсиды, Къостайы зард нӕ зӕрдӕты цӕры. Цӕй, размӕ уӕдӕ фидӕнмӕ фӕбырсӕм, зӕрдӕрухсӕй, ӕфсымӕртау, ӕнгом. Мӕлӕт дын ма уӕд, дзыллӕйы тырыса, мӕлӕт дын ма уӕд, дзыллӕйы цӕсгом. Иу инӕлар нарӕг уынджы астӕу ацахста нӕ поэты йӕ дысӕй. Уый фӕджих, ӕссыгъд йӕ цӕсгом артау, хъама йын куы фелвӕста йӕ фарсӕй. Ды, дӕ хӕсмонц фыдӕхы цӕхӕр тауыс уӕздӕттыл, гъе афтӕмӕй ӕргомӕй ноджы хъама фарсыл бастӕй дарыс. Уый фӕлтау дӕ кӕрддзӕм хӕс афтидӕй. Хъама дӕр хӕцӕнгарзыл нымад у, ӕмӕ дзы куы фӕрӕхойа искӕй, уымӕй дӕр дӕ хуызӕнӕн тӕссаг у. Уӕд Къоста аив мидбылты бахудт. Афтӕ уӕд, мӕ цыргъ хъама мын байсут. Стӕй уый йӕ дзыппӕй сисы сласта. Мӕнӕ гъе, хӕцӕнгӕрзтӕй тыхджындӕр, ӕз ӕндӕр хӕцӕнгӕрзтӕй нӕ хъазын. Ничи мын ӕй байсдзӕни ӕппындӕр, хъама ӕрмӕстдӕр ӕз фидыццӕн куы дарын. Сис мӕнӕн рӕуӕгдӕр у хӕссынӕн, бирӕ та ӕргом дзурын нӕ уӕндын. Уый мын ис дӕ хуызӕттӕ цӕвынӕн, цалынмӕ уа туджы ртах мӕ уӕнгты. Адӕмы хъӕбул. Зымӕг ӕмбӕрзы йӕ хъӕццулӕй Нары, комы ныхситт кӕны уад. Талынг хӕххон хъӕуы къаннӕг хӕдзары марди уӕззау низӕй мад. Цӕстытӕ нал худынц, нал кӕсынц коммӕ, Цӕсгом фӕбури, ныххус. Цал талынг ӕхсӕвы арвыстой бонмӕ, Сыхӕгтӕ мады уӕлхъус. Мадӕн йӕ фарсмӕ дзыназы цъӕхахстӕй, Буц хъӕбул, уый дӕр рынчын. Ма мын бауадзут мӕ фырты мӕ фӕстӕ, Уазал фыднизӕн хӕрын. Уарзон хъӕубӕстыл йӕ цӕстытӕ рхаста, Аскъуыд ныййарӕджы цард. Сабийы дзыллӕ йӕхимӕ ӕрбайста, Сси йын йӕ рӕвдауӕг мад. Хурмӕ бӕллыдысты тынг рагӕй адӕм, Цард та куыд зын уыд, куыд зын! Хъӕутӕ ӕвадат, уынгӕг кӕмтты алкӕм Хъуысти дзыназы хъӕрзын. Лӕппуйы зӕрдӕйы басыгътой артау Мӕгуырты сагъӕсты рыст. Ӕмӕ куы ралӕг, йӕ ныхас уӕд фатау Знӕгты фыдзӕрдӕты хыз. Талынг ӕфхӕрд Иры алчи йӕ зардмӕ Ногӕй зӕрондӕй хъуыста. Адӕмы амондӕн рацыди цардмӕ Хетӕджы сахъгуырд Къоста. Алы адӕмы истори дӕр ис ахӕм лӕгтӕ. Фӕстагӕттӕн, йӕ хорз ном, кад ӕмӕ намысӕн чи ныууагъта. Адӕмы кады сӕр куы бахъӕуы, уӕд фыццаг кӕй ном ӕрымысынц? Адӕмы намысы куы фӕдзурынц, уӕд ӕй кӕй номӕй фӕбарынц? Къостайӕн 1940 азы горӕт Цхинвалы сабырады фӕзуаты сӕвӕрдтой цырт, йӕ аразӕг Дзантиаты Инал. Дзӕуджыхъӕуы Ирон театры размӕ та 1955 азы йӕ аразӕг Тауаситы Сосланбег. Ивгъуыд дуджы ӕнтъыснӕг тарӕй уый сидтис рухс бонтӕм фӕдис. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, зӕххыл ӕмбисондӕн фӕцис. Дыккаг нӕма райгуырд йӕ хуызӕн, зӕрдӕйӕ, хъаруйӕ нӕртон. Нӕ Ирӕн басгуыхти сӕрхъызой, уӕларвон нӕ, фӕлӕ зӕххон. Цыргъ хъамайау йӕ ныхас карста, йӕ рӕстдзинад уыд хӕхтау карз. Паддзахӕн дӕр ӕфхӕрд нӕ барста, нӕ дзыллӕйы маст уыд йӕ маст. Йӕ ном тырыса басгуыхт Ирӕн, ӕнусон таурӕгъау йӕ цард. Нӕргӕйӕ баззадис йӕ лирӕ, нӕ кӕны раздӕрау ӕнкъард. Ивгъуыд дуджы ӕнтъыснӕг тарӕй, нӕртон цырагъдарӕй фӕзынд. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, ӕппӕт планетӕйыл ӕрзылд. Ирон фӕндыр, ирон адӕмы стъалы, ды дӕ нӕ абон, фидӕн ӕмӕ сом. Ирыстонӕн йӕ хӕзна у дӕ фӕндыр, ӕнабузгӕ къӕдзӕхрӕбыны дон. Ирон фӕндыр, ирон адӕмы намыс, зӕххы цъарыл ӕрвгӕнӕгау нӕрыс. Ирон адӕмы зондзысты кӕм фӕнды, ды дзыллӕтӕн сӕ зӕрдӕты цӕрыс. О, цас фӕнды дӕр ма бацӕуай кары, ды дӕ ӕвзонг, нӕ адӕмӕн ӕддӕр. Ирыстон ныр ӕрцыд нымад хъӕдбарыл, дӕ низ дын уый фӕрог кӕндзӕн дӕуӕн. Къостайы хъуыдымӕ гӕсгӕ, поэт фыццаджы-фыццаг у ӕмбӕстаг, йӕ адӕмы хъӕбул ӕмӕ сӕрхъызой. 1885 азы Къоста Бетъырбухӕй куы рыздӕхт Ирыстонмӕ, уӕды рӕстӕг ын уыд иууыл зындӕр ӕмӕ тыхстдӕр. Фыццаджыдӕр цин кодта райгуырӕн къуым фенын, йӕ раттӕг адӕмы хсӕн уӕвын, иннӕмӕй та адӕмы фхӕрд ӕмӕ ӕгӕрон тыхстдзинад йӕ зӕрдӕйӕн уыдысты тынг зын. Паддзахы адӕм тынг ӕфхӕрдтой Кавказы адӕмты, ноджы фыддӕр та уыд социалон ӕмӕ национ бардзинад. Ӕппӕт уыдӕттыл ныссагъӕс кодта Къоста ӕмӕ сфӕлдыста ӕмдзӕвгӕ «Ракӕс». Поэтӕн йӕ маст, йӕ сагъӕс, уӕлдай зын уромӕн уымӕн у, уымӕн ӕмӕ адӕм дӕр йӕхиау мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд кӕй сты. Уый нӕй, уӕд йӕхи мастыл хъӕцид. Кӕд кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй йӕ уалдзӕг ӕрвыста фыдбонтӕй, уӕддӕр ын тары хсӕв хурыскастӕй куы дывӕрай ныфс, уыйау уыдис иу стыр ӕнхъӕлцау, йӕ дард фыдыбӕстӕ, йӕ адӕм. Ӕмӕ йын ӕцӕгдӕр стыр цин ӕрхаста, Ирыстонмӕ кӕй рыздӕхт, уый. Мӕнӕ куыд зӕгъы: Мӕ цӕсты сыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Ацы ӕрхӕндӕг ныхасӕй райдайы уацмысы дыккаг хай. Ӕрцыдтӕн, мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Йӕхицӕй фыддӕр та уымӕй сты, уымӕн ӕмӕ иуӕй мӕгуырмӕ гӕвзыкк кӕй сты, иннӕмӕй та сӕ фидӕны ныфс дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ нӕй се хсӕн, сӕ сӕрыл чи сдзурид, тохы фӕндагмӕ сӕ чи рахонид, ахӕм лӕг, фӕтӕг, сӕрхъызой. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм ыстӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Ацы ахсджиаг фарст ирон адӕмы царды фыццаг хатт ӕрӕвӕрдта Къоста. Йӕ уацмысты се ппӕты дӕр ис ацы сагъӕс. Бакастӕн ногӕй дӕ чиныг. Зӕрдӕ нырхӕндӕг, нынкъард. Цӕстытӕй цӕссыг ӕрхъуызыд сусӕгӕй рустыл ӕнцад. Зӕрдӕ мӕ риуы ныхъхъуси, ахъары уӕнгты дӕ каст. Дӕ лирӕ, зӕлтӕ фӕмысын, ӕз дӕр мӕ сабион цард. Ды Ирӕн йӕ хъысмӕт ӕмбӕрстай, уыцы фыдзаман йӕ рис. Дӕ зарӕг ын ног ныфс лӕвӕрдта, зын дуджы йӕ раздзог уыдис. Дӕ бон, Къоста, уыйас куыд уыди, куы рвыстай цагъайраджы цард. Дӕ ном не хсӕн ӕнусты цӕрдзӕни, фӕзминаг уыдзӕн нын дӕ кад. Алы ирон лӕджы зӕрдыл дӕр хъуамӕ ӕрлӕууа Къостайы ныхас, Чи мӕ фехъуса, уый мӕ кӕд бамбарид, чи мӕ бамбара, уый мӕ кӕд нӕ ферох кӕнид. Къоста йӕ цыбыр царды рӕстӕджы ӕмӕ куырыхон зонды руаджы никуы нӕ фӕрӕдыдис, ӕрмӕстдӕр фӕрӕдыдис мӕнӕ ацы рӕнхъыты. Иу боныгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Нартӕ сӕ хӕзнатыл хуыздӕртыл нымадтой фӕндыр, Къоста нын радта ирон фӕндыр. Хетӕгкаты Къоста йӕ мады нӕ зыдта, сыхӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын сарӕзта йӕ ныв, мады ныв. Уый нӕ зыдта йӕ ныййарӕг мады, уый нӕ зыдта йӕ фӕлмӕн рӕвдыд. Саби сидзӕрӕй байрӕзт фыдцарды, калд йӕ цӕстысыг, тухиты уыд. Уымӕн загътой, цахӕм уыд, ӕмӕ йӕ нывыл равдыста ахӕм хуызӕй. Мад сныв кодта сабыр фынӕйӕ, мад сныв кодта худгӕ былӕй. Мад йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди мардӕй, сау дзыккутимӕ ингӕны цур. Мад куы марди, уӕддӕр ма ӕнкъардӕй уад йӕ цӕстыл йӕ чысыл хъӕбул. Рухс уыд номдзыд поэтӕн йӕ зӕрдӕ, уыд йӕ мидӕг ныййарӕджы хуыз, фӕлӕ иннӕмӕй кодта ӕрхӕндӕг, зӕгъгӕ не сты йӕ лӕггӕдтӕ фыст. Ӕмдзӕвгӕ Котайы дзырд сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, ома Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмыл. Къоста сӕйраг хъусдард здахы уӕды дуджы уӕззаудӕр ӕмӕ диссагдӕр уавӕрмӕ, адӕмы мӕгуырдзинад ӕмӕ хъизӕмар цардмӕ. Фыссӕг йе мдзӕвгӕйы хӕххон мӕгуыр адӕмы царды нывтӕ ӕвдисы иунӕг дзырд хъӕрзынӕй. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Ацы рӕнхъыты ирдӕй зыны уӕззау цард, сӕ фыдӕбӕттӕ. Автор сӕм сиды, цӕмӕй сӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕной ӕмӕ ӕмвӕнд, ӕмзондӕй сдзурой сӕ бартыл, растой рӕстдзинады сӕраппонд. Тыхгӕнӕг хӕццу ӕмӕ ӕрцӕуӕг ӕлдар сты паддзахы хицӕуттӕ. Къоста цӕргӕ-цӕрӕнбонты тох кодта уыцы хицауады ныхмӕ. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Къоста. Къоста у махӕн не стырдӕр стъалы. Йӕ номӕй стӕм, сӕрыстыр мӕ хъӕздыг. Зындгонд Дудуй куы бакӕсы ирон лӕг, йӕ риуы уайтагъд сӕвзӕры уӕд тых. Къостайы уацмыстӕ зӕрдӕбынӕй куы кӕсӕм, куы бамбарӕм йӕ фӕдзӕхсты нысан, уыдзыстӕм уӕд йӕ фӕдонтӕй ӕнӕмӕнг, ӕмӕ нын уӕд ӕххуыс кӕндзӕн Хуыцау. Къоста у махӕн абон дӕр сӕрӕгас. Бӕрзондӕй нӕм фӕлгӕсы уый бынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Йӕ зӕрдӕ рухс у махӕй, кӕй кӕнӕм абон стыр бӕрӕгбон ам. Цӕр нын, Къоста, нӕ зӕрдӕты ӕнусмӕ, дӕ кад, дӕ намыс макуы фӕуӕд сӕфт, дӕ бӕллицтӕ нӕ кӕстӕртӕн ӕнтысӕнт, дӕ зондӕй уӕнт нӕ фӕсивӕды ххӕст. Хорз адӕймагӕн мӕлӕт нӕй, фӕзӕгъынц, ис ын ӕрмӕстдӕр райгуырӕн бон. Ацы кадджын ӕмӕ цытджын бон Ирыстоны дзыллӕн сис 15 октябрь, Къостайы райгуырӕн бон. Кувын мӕ сӕрӕй ӕз уыцы хӕдзарӕн, саби кӕм райгуырдис иу хатт Леуанӕн. Ирон фӕндыр, бӕрзбызычъийӕ конд у, уый райгуырдис ивгъуыд заманы тары, йӕ ном зӕххыл ӕрдхӕрӕйнаг бӕрзонд у. Мӕ къухы нӕ, мӕ зӕрдӕйы йӕ дарын. Ирон фӕндыр, мӕ удыхъӕды монц у, ӕнусыккон, нӕ зондамонӕг чиныг. Ирон фӕндыр, Ирыстоны фӕлгонц у, ныфсы мӕсыг, нӕ хъыг ӕмӕ нӕ цины. Сӕрыстыр дзы кӕддӕриддӕр стӕм, скувӕм ын йӕ райгуырӕны бонӕн. У ахӕм хӕзна а зӕххыл стӕм, фӕндаг амонӕг стъалыйӕ фӕхонӕм. Къостайӕн кад кӕнынц канд ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы адӕмтӕ се ппӕт дӕр. Къоста тӕлмацгонд ӕрцыдис ӕхсӕнад сӕ фылдӕр ӕвзӕгтӕм. Къостайы уарзынц Ставрополы, уымӕн ӕмӕ уым ахуыр кодта гимназы 1775 азӕй 1785 азтӕм. Стӕй куыста газет «Северный Кавказ-ыл, кӕцы цыдис Ставрополы 1793 азы. Йӕ номыл дзы ис уынг, ис ын дзы музей. Къостайы уарзынц Херсоны, уый тыххӕй ма уырдӕм ӕрцыдис хӕст дыккаг хатт 1799 азы. Ис ын дзы музей, скъола, нау Къоста ӕмӕ уынг. Къостайы уарзынц Петербурджы, уымӕн ӕмӕ уым ахуыр кодта нывгӕнӕн академи 1785 азы. Йӕ номыл дзы ис цырт ӕмӕ уынг. Болгарийы горӕт Кырджалийы Къостайӕн ис ӕвӕрд цырт. Я не пророк безлюдную пустыню, я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, пропасть мою святыню, толпа при всем безумней не могла. Я не ищу у сильных сострадания, не дорожу участием друзей. Я не боюсь разлуки и изгнания, предсмертных мук, темниц и цепей. Везде для всех я песнь свою слагаю, везде разврат открыто я корю. И грудью грудь насилие встречаю, и смело всем о правде говорю. Причем толпа ничтожная рабыня, пустых страстей дерзая путь на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная, отечество мое. Когда-то пел Коста об осетинах, он бедным называл родной народ. Он не узнал бы горные вершины, где родина счастливая цветет. Осетия, чудесный край отчизны, где быстротечно, стекая шумно с гор, поет Ляхва песнь о новой жизни, ведет о новых нартах разговор. В горах сверкают зори золотые, над нами мрак рассеян навсегда, и в небе мира, и в небе всей России горит Осетия, счастливая звезда. Я смерти не боюсь, холодный мрак могилы давно меня манит безвестностью своей, но жизнью дорожу, пока хоть капля силы отыщется во мне для родины моей. Я счастья не знал, но я готов свободу, которой я привык, как счастьем дорожить, отдать за шаг один, который бы народу я мог когда-нибудь к свободе проложить. Къоста, мах ард хӕрӕм дӕ номӕй, нӕ бӕстӕ уарздзыстӕм, уыдзыстӕм ын хӕстхъом, ӕмӕ йыл кусдзыстӕм зӕрдӕбынӕй, уӕнгрогӕй, кӕдмӕ нӕм уа ӕхсар, дзырд дын дӕттӕм. Ирон фӕндыр, нӕ Иры ныфс, йӕ кой дунейыл хъуыст, зӕрин хурау Къостайы ном къӕдзӕхы риуыл фыст. Йӕ судзгӕ цӕссыг хъарм тугӕй ирон фӕндыр фыста. Ӕфхӕрд уыдис ӕлгъыст дугӕй Леуаны фырт Къоста. Нӕ сомбон дуг, нӕ рухс фидӕн, куыд хорз уыдта Къоста. Ӕфхӕрд дзыллӕйы сагъӕстӕ зӕрдӕрыстӕй фыста. Уӕларвмӕ дӕр ма фехъуыстис нӕртон лӕджы хъӕлӕс. Ыстахтис уӕлӕ Наргомӕй Къоста хӕххон цӕргӕс. Ирон фӕндыр Ирыстонӕн, йӕ ныфс ӕмӕ йӕ цин, йӕ риумӕ куы нылхъивы ирон нӕртон ӕфсин. Хӕцыд кӕронмӕ карз хӕсты ирон лӕппу салдат. Ирон фӕндыр уыд йе мбӕлццон, йӕ зӕрдӕ уымӕй рад. Кӕм федта рухс ирон фӕндыр Ирыстоны зӕххыл, нӕ куымдта знагӕн басӕттын тых ӕвзарын хӕсты. Абон, зӕгъын хъӕуы Къостайӕн, фехъуыстой дӕ ирон адӕм. Дӕ фӕндтӕ дын ӕххӕст кӕнынц, ӕмбаргӕ дӕр дӕ бакодтой, ӕмӕ дын дӕ фӕдзӕхстытӕ дӕр хӕст кӕнынц. Уӕдӕ мах абон Къостайы алыварс тынгдӕр ӕрбангом уӕм. Йӕ фӕндтӕ, йӕ бӕллицтӕ йын сӕххӕст кӕнӕм. Ирыстон Къостайӕ хуыздӕр никӕй радта, ӕмӕ Ирыстонӕн Къостайӕ фылдӕр ничи радта, афтӕ дзырдта Дзуццаты Хадзы-Мурат. Къостайы хуызӕн лӕгтӕ фылдӕр ӕмӕ фылдӕр кӕнӕт нӕ Ирыстонӕн, ӕмӕ нӕ Ирыстоны кад бӕрзонд кӕнӕт.